Już. Jej, będzie na YouTube, jak byłam na łódzką. Przywitaj się. Przywitaj się. Ale nie chcesz. Nie, mam teraz. No. Ale pogoda. Nie chcę wiedzieć, co ty udajesz. To jest kaczka, czy mi się wydaje? Nie wiem. Dobra. Nie opluj się. Tam jest kaczka. A ty jesteś kaczka. Dziwaczka. Powiedziałeś coś do kamerki, która się nagrywa. Nie zastrasz, tylko ze szczęścia. Ja wiem, że ty cię cieszy, że ja coś powiedziałam, ale bez przesady. Karolina. O, zobacz jak jechał. Widziała. Tato, zobacz jaki piesi siedzi sobie. O, jaki chodź. Taki sam fan jak i ten. Co? Tak, tutaj to jest. Pa.